Ацы темӕимӕ баст у нӕ дарддӕр ӕрмӕг дӕр. Абон Нарты хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл хъӕуы мемориалы уыд кадджын мадзал. Волгоградӕй Дулаты фсымӕрты ингӕнтӕй сластой дыууӕ капсулӕйы. Кадджын уавӕры сӕ бавӕрдтой хъӕуы мемориалы. Дулаты дыууӕ фсымӕры лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады цаутӕ та хъӕуы цӕрджытӕ ракодтой нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликсӕн. Ӕвзонг бархионты къухты дыууӕ нӕмыджы, сӕ мидӕг Волгоградӕй ласт мӕр. Ацы зӕхх у, ӕхсары мӕлӕгдзинад кӕм ахъардтой, ахӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг баудӕст советон салдӕтты тугӕй. Нарты хъӕуккаг Дулаты дыууӕ фсымӕры туг дӕр уым ныккалд. Ӕрхон кӕнӕ ма мӕ кӕнут, зӕгӕтӕ-иу сӕм сдзырдта. Мӕ дам дыл мӕнӕ стӕс азы куы сӕххӕст уа, Ууыл та ацыди фынддӕс, ӕхсӕрдӕс аз дӕр нӕма ацыди афтӕ. Кӕстӕр чи у Дзантемыр, уый та седьмой къласы ахуыр кодта, йе седьмой кълас карӕн уыдзӕни, уый. Капсулӕтӕ цы зӕхх ӕрбаластой, уый сбаста Ирыстон ӕмӕ Волгоград. Дыууӕ фсымӕры сӕ карыл ӕртыгай-цыппӕргай азтӕ бафтаугӕйӕ араст сты фронтмӕ. Фӕлӕ сын ацу ӕмӕ ма рцуйы фӕндаг рауад. Кӕм ныгӕд сты, уый сӕ бинонтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Сӕ кӕстӕр хо Меретхан ӕмӕ йӕ чызг Зӕлинӕ сӕ абон ӕмгъуыдмӕ агуырдтой. Зӕлинӕ дунетыл ӕрзылд йӕ мады фсымӕрты фӕд-фӕд, фӕлӕ никуы ӕмӕ ницы. Фӕлӕ Хуыцау цы нӕ бафӕнда ӕмӕ цы нӕ сараздзӕн. Бирӕ азты агуырдтон мӕ мады фсымӕрты Астемыры ӕмӕ Дзантемыры. Интернет куы фӕзынди, уӕд райдыдтон агурын интернеты. Бирӕ тухи фӕкодтон, фӕлӕ уӕддӕр ссардтон. Уырдыгӕй зӕхх кӕй ӕрбаластой ӕмӕ нӕхи ирон зӕххимӕ иумӕ куы сымбӕла, уый мын тынг ӕхсызгон уыдзӕн. Астемыр ӕмӕ Дзантемыр уыдысты Сталинграды тугкалӕнты. Цӕгат Ирыстонӕй сӕ адзал цы 5000 салдаты ссардтой, уыдоны хсӕн. Хӕсты райдианы ма-иу Меретханыл йе фсымӕрты фыстӕджытӕ Хуыцауы хорзӕхау сӕмбӕлдысты. 1940 ӕртыккӕгӕм азы сӕ райста фӕстаг рӕнхъытӕ. Дарддӕр зыбыты бӕрӕгдзинад. Фыстӕджытӕй фыдыуӕзӕгмӕ чи фӕхӕццӕ, уыдонӕн дӕр сӕ кой нал ис. Немыц, дам, хӕсты чи, уыдоны бинонты, дам, маргӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, цӕмӕн амарой де фсымӕрты тыххӕй ӕмӕ сӕ иу арты басхуыста. Нал баззадысты? Иу писмо дӕр мын дзы нал баззад. Дулаты фсымӕрты ном ссарынмӕ абон Нарты хъӕумӕ ӕрцыдысты республикӕйы ветеранты советы минӕвӕрттӕ, театралон архайджыты цӕдис, Уӕрӕсейы ахуырдзауты змӕлд. Уымӕй уӕлдай мадзал ӕрбамбырд кодта Дулаты мыггаджы ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты. Бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд ӕрбацыди ардӕм. Алырдыгӕй ссыдысты Нарты хъӕуы сывӕллӕттӕ дӕр. Абон кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Дуне артисттӕ ӕрбацыди ӕмӕ зарыдысты зарджытӕ иронау. Цас адӕм ацыди Ирыстонӕй, ӕмӕ ууыл алы бон дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ нӕ цалынмӕ рох не сты уыцы адӕм, чидӕриддӕр нын сӕрибардзинад балӕвар кодта, уӕдмӕты цӕрдзыстӕм. Ныртӕккӕ Меретханыл цӕуы 90 азы, ис ын фондз сывӕллоны, уыдоны кӕстӕртӕ сты 12, уӕдӕ хӕдзары дарддӕр фӕлтӕр та фӕхъӕздыг дӕс сабийӕ. Зӕронд ус йӕ абоны цардӕй разы у, фӕлӕ йӕ дыууӕ фсымӕры йӕ зӕрдыл куы рбалӕууынц, уӕд йӕ цӕстытӕ доны разилынц. Хъуыды сӕ кӕны ӕрыгон ӕмӕ хӕрзуындӕй, бӕллы, се нусон бынат кӕм ссардтой, уыцы ран бабӕрӕг кӕнынмӕ. Астемыр ӕмӕ Дзантемыр дыууӕ дӕр хӕцдысты Сталинграды. Сӕ мӕлӕт дӕр уым ссардтой. Абон Дулаты бинонтӕн тынг ӕхсызгон у, ӕфсымӕрты нӕмттӕ Нартыхъӕуы мемориалон фӕйнӕгыл кӕй бафыстой, уый. Брытъиаты Феликс, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.